evento del fin de semana pasada no tuvimos nosotros acercamiento, por lo que no andamos en situaciones de COVID. Director, ¿tiene alguna cantidad de baches que hayan registrado ya la dependencia municipal hasta el momento? Mira, llevamos más de 100,000 baches reparados en lo que va del año y seguimos atendiendo todas las denuncias de baches a través del CRC, de Marca el Cambio. Todo lo que venimos recibiendo se van atendiendo. Esto a pesar de que las lluvias no cesan, traemos lluvias aisladas en el municipio, en la ciudad, que de alguna forma sí nos provocan que nuestras cuadrillas sigan trabajando con doble esfuerzo para seguir pues, llenando las expectativas de la ciudadanía en cuanto a que Obras Públicas sigue trabajando y tapando baches. Director, ¿qué opina que el presidente de la República pues saca el tema de los baches e inclusive pues apoyar a los municipios para que tengan más recursos pues y pues trabajen en esto de tapar baches? ¿Pedirá al municipio ese apoyo? Miren, es algo que clausuraron a nivel federal, lo que eran los casos de emergencias en casos de lluvias extremas. Ya no hay recursos federales para cubrir este tipo de ocasiones que se vienen generando, como es el caso aquí en la ciudad de Chihuahua, donde pues bueno, los arroyos han venido a perjudicar a los habitantes, a las viviendas, a las bardas, incluso pues bueno, en un momento dado en la zona centro también se han tenido que ver algunos casos de viviendas que han sido afectadas por las lluvias. Entonces, recordarles que este municipio, en sus tiempos con la gobernadora electa y ahora con la presidenta en funciones, Manque Granados, que venimos trabajando escasamente con recursos municipales, porque el Estado tampoco ha tenido a bien tener las inversiones que se daban en anteriores periodos administrativos. Y lo que les quiero decir es de que pues escasamente cada peso de inversión que hace el municipio, 97 centavos son de aportación municipal y 3 centavos está repartido entre el Estado y la Federación. Entonces hay cero apoyo para este tipo de emergencias, para este tipo de casos en el que se requieren mayores inversiones. Y afortunadamente para el caso de las carpetas asfálticas, en el 2020 se tuvo a bien llevar un muy buen ejercicio de 100 millones de pesos para sustitución de carpetas viejas, quedando alrededor de 750,000 metros cuadrados nuevos y que desde el año pasado venimos trabajando en atenuar esos problemas del área de rodamiento a través de los baches con 30 millones de pesos que se invirtieron también el año pasado. En este año se siguió la inversión por atención y recomendación de nuestra presidenta para poder llevar a cabo ahora cerca de 25 millones de pesos en bacheo, que es lo que nos permite estar ahorita atendiendo todos los baches que son producto de estas lluvias que estamos viviendo. Y en cuanto a lo que es el programa de rehabilitación de carpetas, tenemos alrededor de 60 millones de pesos que nos llevarán alrededor de 425,000 metros cuadrados más de área de rodamiento nueva, con lo que vamos a evitar todavía aún más que esos baches se sigan extendiendo en la ciudad y provoquen hasta accidentes. ¿Cuál era el monto que les debería dar el Estado y cuándo se puede dar esa participación? No, bueno, no sé, o sea, por ejemplo, en administraciones pasadas, pues se tenían inversiones hasta de 600, 700 millones de pesos y hoy con estos últimos 5 años traemos una inversión promedio como de 430 millones de pesos anuales. Director, en la obra de la carretera Aldama Chihuahua, ante las lluvias, ¿hubo un retraso en esta obra? Sí, ustedes saben que la lluvia, pues bueno, es motivo de alegría para muchos de nosotros, porque refresca
fresca ante estas temperaturas altas que se registran en la ciudad, pero también atenúa los avances de las obras. Y aunque llevamos un 60% de avance físico en la obra, sí nos retrasó en una obra de infraestructura de solución pluvial, la cual pues requiere y está en proceso de conclusión el cruce de esa tubería pluvial de la carretera del lado que va hacia Aldama, lo cual tuvimos el permiso de la Secretaría de Comunicaciones y Transportes para llevar a cabo esta obra, pero sí nos vemos retrasados con esta ejecución de trabajos, y vamos a ver cuál va a ser la repercusión más adelante. Muchas gracias.